Gant Nenenn. War ar maez. Ma lâr touiñ petra zo Nenenn, n'on ket prest, ma rez o tont da zebriñ warc'hoazh ha n'eo ket prest ar yar. Ar yar met… War an daol e oa ur yar dibluet, he rof digoret, ha Nenenn o furchal hardizh e-barzh korf al loen, gant mousc'hoarzh ur roñflez war he muzelloù. Deuit plac'hig, deuit da dañva, un dra 'peus ket sur 'peus ket bet tro da zebriñ james. Petra eo ? Sellit pegen brav eo, Izold, ur chapeled uioù melen kroc'hen ebet ganto. Debrit ma ! Ha setu lonket ganin uioù o tont eus kof ar yar. Tomm c'hoazh. E penn-kentañ oan bet huget, ne vez ket lakaet ur plac'h nav vloaz da zebriñ forzh petra. Hag em boa soñjet ne vefen ket kat da zebriñ ar re all. Met ar gwirionez a oa ganen mat ken-ken e oan. Aha, gwelout a rit ? Batinenn ez eus douar war al leur c'hoazh ha prevezioù. Sal-dour n'eus ket, met traoù mat a zo. Hag hi da gemer ur madig en armel, bonbon kredañs 'giz 'vez lavaret ganti, ha da lakaat un tamm amann war un tamm bara. Meunam ! Houmañ a vo o klemmichat c'hoazh, met ken treut oc'h ha tre-skuizh zo warnoc'h. Gant an dra-se 'voc'h yac'h. Ale, debrit ! Reut atav eo Nenenn. E penn-kentañ 'm boa aon outi, ken kreñv e oa he mouezh. Bremañ on brasoc'h, boazet on, hag e ouzon n'eo ket peogwir eo strizh Nenenn, met kentoc'h peogwir he deus bet ur vuhez start, ma ne veze ket moumounet ar vugale evel bremañ. N'eo ket ma mamm-gozh, met a-boan e vezan distroet eus ar skol e teuan amañ, e ti bihan Nenenn, traoù a vez da welet atav. Al lapined bihan ne vez rannet, ar re follet, o lammat e pep lec'h, mignoned dezhi o tont da yod ar banne kafe, tremen a ra buan an amzer amañ, ha traoù lipous a vez atav. Hag istorioù drol he devez da gontañ a-wechoù. Penaos oa bet devet ur vaouez pell zo poazhañ pato evit ar mor, pe penaos e oa beuzet ul leue e puñs bras ar gêriadenn. Yer da voueta, geot da droc'hañ evit al lapined, an douar da brientiñ, ne baouez morse. Ha dav da rentañ d'ar stankañ wir. Ar stank hir. Evit mont da gerc'hat dour eus ar feuteun ha keuneud evit an tan. N'he deus ket afer eus kentelioù gym pe d'ober sport. Aet e oan ur wech da geuneuta ganti ha skuizhusoc'h e oa eget ar prantajoù sport er skol. Hiziv 'm eus graet tro ar c'hoad ganti ha follet da redek tro-dro deomp hag hi da ziskouez an heñchoù don din. Sellit, amañ e oa stêrioù. N'hor boa ket gwir da dennañ dour nemet div wech ar sizhun hag aze 'oa ket gwez a-dreñv e pep lec'h met prajeier, gant saout o peuriñ, pradeier gleb, gant geot a-hed a bloaz. Me ne welen nemet gwez kouezhet, keuneud, delioù sec'h e pep lec'h. Penaos ijinañ ur foenneg c'hlas gant loened o peuriñ ? Un tammig pelloc'h e oa ur vammenn gant ur pesk enni. Sellit mat ! Distroet eo ! An dour-se zo mat, feuteun Sant-Adrian an hini eo. Met aboe un nebeud amzer e teu bezhinioù kistin dezho. Ha diaes int da dennañ pa vez kempennet ar feunteun. Matrese abalamour d'ar produioù kimiek a vez lakaet b'an douar, piv 'oar ? O tiskenn c'hoazh hor boa gwelet ar stêr, ar stêr Ele, gant milin Kergevr. Pe Kergefr. Gleb e oa an hent ha darbet e oa bet din kouezhañ en toulloù-pri meur a wech. Nenenn ne gomze ket kalz. Laouen da vout ganin, gwir eo n'eo ket yaouank int, met ken boas eo da bignat ha da ziskenn da gerc'hat dour, keuneud, da blegañ he c'hein, piltrotat a ra evel ur vaouez kalz yaouankoc'h. Deuit ! Amañ e welen a bep seurt pesked a-raok, ar re gant pennoù-drol, lamproa e galleg, 'vez graet eus outo, ha somoned, eoged 'giz 'vez lavaret bremañ. Soñj 'ta ! Nepell eus amañ e oa ur vaouez anvet Marianne Pasco. Hi a ouie poullroeñviñ hec'h-unan 'barzh ar vagig toullet, ret e veze skarzhañ an dour atav. Gant ur roued toullet ivez e oa kat da dapout meur a eog, bras ha bihan, met difennet e oa, ha meur a wech e oa bet an archerien war e lerc'h. Perak n'eo ket, diskenn a rae da Gemperle evit gwerzhañ e ostaleri an Eog tout ar pezh he doa tapet, pesked bras ha brav. Trapet gant an archerien e oa bet ret dezhi chom un tamm en toull-bac'h ha war-lerc'h setu-hi en-dro vont da guzh dindan an delioù pe o kuzhat ar pesked dindan delioù en tu all d'ar stêr, laouen da vezañ graet un dra gamm d'ar jañdarmed. Gwerzhañ a rae-hi kroc'hen lapined ivez, o huchal war an hent "Paotr lapin, paotr lapin !" O c'hoarzhin e oa Ninenn o kontañ istor Marianne Pasco din. Ar vaouez-se a oa ganet e 1896 ha sur a-walc'h ne oa ket gwall binvidik, met gouzout a ouie mat-tre penaos pesketa ha penaos mont e-biou al lezenn. Chomet e oamp ur pennadig, azezet war bord ar stêr gant c'hwezh-vat ar spern gwenn en o bleuñv. C'hoari a rae an heol gant an dour hag ar gwez. Laouen e oa Nenenn da vout ganin. He familh ne zeue ket alies d'he gwelet hag evidon e oa kement a draoù da zeskiñ, istorioù ken brav da gontañ. Penaos chom mut dirak ul lec'h pa vez displeget dit piv a veve amañ, penaos e tiskenne ar miliner, m'eo Alice, gant e jav betek ar stêr, penaos e veze tapet ar pesked gantañ, penaos oa bet beuzet merc'hed e-kichen ar skluj. Poent e oa distreiñ d'ar gêr. Labour-noz a chome dor evit ar skol. Nec'het e oa mammig kredapl, peogwir e oa ar wech kentañ e oamp chomet ken pell asambles. Un devezh all e imp asambles betek feunteun Brindañ. Sell amañ, 'z eus bokedoù Brindañ pe pavioù brini. Alies e veze lavaret gant Nenenn gerioù ne gomprenen ket. Ober a raen van da vezañ bet komprenet mat, met blev, ha war-lerc'h gant ur geriadur war internet e klasken ar ger a vanke din evit kompren anezhi. N'em boa ket c'hoant da c'houl gant ar skolaer. Met ne gaven ket. Brini, Brendan, Brilli, laboused, anv un darn, pesked. O furchal en ul levr kozh em boa gwelet e veze lakaet betek 20 ger e brezhoneg evit ur seurt bleunioù. Torr-penn, torr-aer, ah. Dre chañs oa skeudennoù el levr. Gant sikour ar skeudenn e c'houlennfen digant Nenenn peseurt anv a vez implijet ganti. O c'hortoz ar respont e oan aet war ma gwele hag em boa lennet ar vandenn-dreset Yakari. Plijout a rae din Yakari, gant an ejen moueek, gant an avanked, gant ar bleizi. Hiziv e oa istor ul lapin bras, ur c'had. A gomze, fentus. Ma vefen evel Yakari, un Indian bihan speredek tost ouzh an natur, hag e c'hell ober traoù difennet. Ul louarn fin eo ar paotr-mañ. Peadra da zeskiñ traoù diwar-benn an Indianed hep goût din. Sur a-walc'h e oa plijus galoupat war gein ar c'hezeg, tailhañ begoù beroù, dañsal tro-dro d'an tan, gouzout pesketa. Pennafi eo Nenenn ur seurt Indianez, gant an doare he deus da vevañ, hep mont da brenañ re a draoù, o vont da gerc'hat dour eus ar feunteun en traoñ, o espern war pep tra hag o liorzhañ bemdez.